Waalaikumsalam, Mbak. Selamat pagi, Pak. Iya, selamat pagi. Baik, perkenalkan di sini saya Pratu Dewati yang Iya. berjaga dari jam 7 sampai jam 12 siang nanti. Bisa sebutkan nama dan tanggal lahir? Alvin, 17 Oktober 69, Mbak. Oh ya, baik. Saya cek gelangnya ya, Pak. Iya. Oh, ya, benar. Bagaimana Bapak keadaannya hari ini? Hari ini alhamdulillah baik, Mbak. Cuma ini loh, Mbak, dahanya susah keluar nih, serak gitu, Mbak. Oh iya. Nah, di sini nanti saya akan melakukan tindakan keperawatan yaitu melatih Bapak untuk batuk efektif. Nah, nanti Bapak tinggal ikuti instruksi dari saya nih. Iya. Gimana? Udah siap, Pak? Siap, Mbak. Sudah. Nah, saya permisi dulu untuk Iya. mengambil alatnya terlebih dahulu. Nanti 5 menit saya kembali ke sini. Siap. Nah, di sini saya sudah mempersiapkan alat Iya, dan Mbak. mencuci tangan. Iya. Nah, Bapak duduk ya, Pak. Iya, duduk. Baik. Maaf saya kasih bantal ya, Pak. Iya, nggak apa-apa, Mbak. Ini saya pasang pengawas. Nah, ini nanti Bapak gini, Pak. Bapak nanti tarik nafas. Iya. Tangannya yang satu di dada, kemudian satu di perut. Nanti tarik nafas dari hidung, ditahan 1, 2, 3, terus dikeluarkan ya, Pak. Nah, nanti rasakan pengembangannya di otot-otot perut ya, Pak. Nah, kemudian nanti dilakukan 2-3 kali, dan yang terakhir itu nanti Bapak batuk secara kencang ya, Pak. Gitu. Apakah bisa dimulai? Bisa, Mbak. Langsung tarik nafas, Pak. 1, 2, 3, tahan, hembuskan. 1, 2, 3. Lagi, Pak. 1, 2, 3, tarik nafas, tahan, hembuskan. 1, 2, 3. Lagi, Pak. Pak, tarik nafas. 1, 2, 3, tahan. 1, 2, 3, keluarkan dari mulut. Kemudian batuk yang kencang, Pak. Baik. Ya. Ini, Pak. Makasih, Mbak. Iya. Permisi ya, Pak. Pak, di sini saya sudah selesai mengajarkan Bapak batuk efektif. Nah, nanti jika Bapak di sininya serak, susah keluar dahaknya, bisa melakukan seperti itu ya, Pak ya. Ya, Mbak. Ya, baik. Ada yang ditanyakan, Pak? Alhamdulillah, Mbak, enggak. Ya. Udah enakan Bagaimana? kok. Oh ya. Terima kasih, Pak. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.